tilapia na. Ikaw na ang ginapamatian na mundi na sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay na may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga kay na inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Istasyon na nagapalaplag sang kamaturan. Bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntig sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita magdala inspirasyon. Aksyon radyo, makulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog kanay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagkayon nga ipalagnan. Panasig pero sigurado, aksyon na may dalatag palangga. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna
ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing nga survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Miyerkules, pitsa 24 na bulan sang Pebrero tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur, Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, 12 ka mga lugar sa Negros Occidental hilway na sa kaso sang COVID-19. Lapdagon nga EIC campaign sang EOC sa vaccination program maga-umpisa sa unang nga semana sang Marso. BCPO City Director Colonel Manuel Placido nagpasalamat sa mga barangay opisyal kag pumuluyo sa mga impormasyon nga ila ginhatag nagaresulta sang positibo nga drug operation. 5 ka persona dakop sa buy-bust operation sang kapulisan sa siyudad sang Victorias. Balita nasyonal, isyu naton. Karon nga aga, hindi pa kuno makakominto ang tiglawas sa World Health Organization sa Pilipinas angot sa efficacy sa COVID-19 vaccine nga gindevelop sang Chinese firm Sinovac. Bangod padayon pa ang evaluation. Suno kay WHO Philippine nga representante Dr. Rabindra Abinyasinghe, wala pa sila sang ihibalo sa mga impormasyon nga ginapalambot sang mga manufacturer sa ila regulation team para sa evaluation sang bakuna. Base sa ila nga pag-intindi, mayara sa mga impormasyon nga ginpalambot sa FDA Philippines nga ang bakuna ang para sa nagaedad 18 tubtob 59 anyos lamang. Una na, ginpahayag sa Malacañang nga ang mga health worker kag mga senior citizen ang hindi pagbakunahan sang Sinovac bangod sa manubo nga efficacy rate sa among sektor. Suno sa report igatugyan sang WHO sa Pilipinas ang pagkalibrate sang vaccination program.
Ginpahayag man sini nga ang bakuna nga Sinopharm nga gikan sa China ang nagapaidalom sa evaluation sang WHO. Amo na nga nagareklamo ang pila ka mga sektor, nagareklamo ang pila ka mga mamalida nga ining bakuna halin sa China hindi pag itoslok sa mga health worker kag sa mga senior citizen, pero itoslok sa pila ka mga pumuluyo. Suno sa pila naton ka mga mamalida daw hindi amo kadelikado. Kung hindi gani pag ituslok sa mga health worker, tinga nga ituslok mo imo ya sa publiko nga warat kasiguruhan pa ang iya sini ka-epektibo. Amo ina karon ang ginareklamo sang pila naton ka mga kauturan. Isa man ina sang nagadugang pagpangduha-duha sang pumuluyo nga magpatuslok sa bakuna gikan sa China. Kay suno sa report, kung ginadilian nga ituslok ini sa mga health worker, tinga nga ipabakuna mo ini sa publiko. Amo na karon ang pinakadako nga question nga nagaluntad, nagadugang ang pagpangduha-duha nga bisan ano nga kampanya sa aton gobyerno. Panawagan nga kinalan magpabakuna para nga hindi matapikan sining COVID-19, padayon nagadamo ang nagaduha-duha, padamo sa gihapon ang daw hindi na magpabakuna. Ang punto naton dapat ang pila ka mga balita angot sa COVID-19 ulo at hagonyo. Para lang makumbinser ninyo ang publiko nga magpabakuna. Kung ako yung pamangkuton, mapabakuna ako. Kaya gaparte ko yung mas maayong bakuna sang sa COVID-19. Kung pamangkuton mo ako, din ang delikado. Delikado ang COVID-19 sa bakuna. Pero kinanglan, ang proper nga diseminasyon sang balita. Inablang may convincing power ang gobyerno. Kaya mo na problema, subong mo, sa survey, kadako pa sang porsyento sang Pinoy nga hindi magpabakuna, kadako pa sang porsyento ang nagaduha-duha nga magpabakuna. Bangod sining gasalampaw, hindi amo nga mga balita, gagwa sa social media, kag iban pa. Tibisan ano nga kampanya, kag arangkada mo, kon ang nagagwa nga balita, kisa amo man ang nagatuga pang duha-duha, ti mabudlay nga kumbinsihon ang pumuluyo. Ti amo bala niho? Hindi mo niya pagtuslukan ng health worker, pero tuslukan mo yung publiko. Ti hindi gani magpatuslok ang health worker, publiko pa. Ti kundi ang kampanya ta sa pagdapit kag pag-convince sa pumuluyo nga maayo ining bakuna, gakadula. Ano gibala ang bakuna nga dapat? Ano gibala ang babakod nga bakuna? Iplastar ninyo, ipikasi niya, para ang pumuluyo kung mamati niya ti kampiyon to, wala gid sang kung ano nga mga alergy o ano pa dira nga simptoma sa pagbabakuna. Ini lang amat-amat mo ginadapit ang pumuluyo, ginapaintindi mo sang kamalahalon sang pagbakuna. Hindi kay nagagawa ang balita ya ga-create sa pangduwa-duwa. Nyay, nga hindi pag ipabakuna sa health worker, sa ato nagaliya, ipabakuna, ti kundi gadugang sang pagpangduha-duha. Imbes nga ma-convince mo ang tao, daw gadugang ang ila sini pangduha-duha nga base kung may anong reaksyon nga matabo kung sila magpabakuna. Amo nang mabudlayan kita, ang gobyerno nabudlayan sa kampanya. Bangod ti amo man silang gapagwa sa mga balita nga daw hindi amo ga sinumbaganay lang nga balita kon baksin ang paghambalan. May man si iban to yung nga pungsod kay sige matuntos lukanay okay man. Diri sa aton damo pa ya hala may hukos-pukos. Siling maabot sini nga semana, hindi naman magabot. Ano naman nga kwarter maabot? Amo na bla? Daw gaduso butong kita nga ang pumuluyo amo man ang ngangaya kung sano magabot kag kung ano mapasalig sa gobyerno nga wala sa kung ano man nga matabo sa ila padanglitan toslukan sila sining bakuna. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:09 na morning na sa bilog nga dakbanwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sang
Negros Occidental. Kamusta na kamo? Okay na. Ang bagyo nag-eskerda na. Daw malayo-layo na bagyo, no? So ang silingon na makagulo ginhawa na kita, makaangko na kita sa katawhayan sang paminsaron, bangod kay daw mayad na ang panahon. Kamusta na ang mga merkado? Balik na kita sa presyo, pagaligad sa malain nga panahon nga di ka panagat ang aton mga mangingisda. Kamusta na ang aton mga driver? Kagwa na kita, matamat na biyahe, mga tricycle, mga e-bike, mga di pasahero nga salakyan. Anano ang mga balita nga nagtuluhaw sa bilog nga Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ano mga disgrasya kahapon niya nga? Isa ka 30 anyos siya, lumumpat sa fourth floor sa isa ka mall. Ti patay. Ay, porteo. Nag-suicide ya. Ti sigurado. Kilala ko ning bata nga ni. No? May mga pila ka mga problema sa panimalay. Kagati, problema, of course, sa iya sini nga personalidad. Hindi na natin may divulge pa ang mga kabagdanan. Tiyan mo na kay may tao yang kung may problema, hindi nila madala. Pero wala gahatag ang Diyos problema ang hindi mo madala. Galing believe lang ko sini mga tao mong amuning maisog nga mga tao. Di kakita na nga malumpat kay mo yan sa fourth floor, sa mall, porte na yung isog sa tao. Hindi ba nag-suicide nga ginatiron la ulon la, ginagurot nila pulso, amo na yung tao may isog. Pero talawan magbaton sang kamaturan. Kung sa bagay, wala ka gidason kung tani nga utason mo kabuhi mo, kaya hindi na imo, hinula mo lang na. Dapat siya yung mamatod siya na. Tigin, kuha mo ya, bakusog ang kabuhi mo, bangod ang problema nga hindi mo madala. Depende lang na sa tao mo. Wala ko yung kapati nga may problema, nga wala solusyon. Kag wala ko yung kapati nga kung tagaan ka problema, hindi mo na malubad. Galing kay Mantiki sa kurto-utok, wala na, hindi na makapalabig sa paminsaron ang katapusan nga rekurso para matapos ang problema ya, ma-suicide siya. By the way, kabudlay bala. Mag-suicide ka, butsubong nga simbahan ko, gabato na. Sang kaso pag-suicide, sa una ya, hindi na pwede mo. Hindi kaya pagbatunon sa simbahan kung kaso mo suicide. No? Subong wala takabalo, basi may kulukambyo naman ang pagsulundan sang simbahan. Sa sini nga mga tinion, aber, ang aton patrol nagalagulad na sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod, idulong nila sa aton ang nagapanguna nga presyo, sa nagapanguna man nga balaklon sa merkado. Sitwasyon sa Dakmanwa sa Bacolod, kamusta na? Ang panahon mayad na? Sa sini nga mga tinion, aber, ang aton patrol, ang tagaan naton sang Igkalupangod. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning. Subong kaagahon action na Fred, masyado ka tauhay sang tiyempo kung pag-alantaon sa natong sining kalangitan at kita taman action Fred. May mga itila ka mga bituon ang makita natin sa kalangitan and at the same time action na Fred. May mga lugar ba niya, may ginapalibutan man sa dalawang action na Fred. No? So kung kagahon man, ang sitwasyon man sa Dakmanwa sa Bacolod, especially kung dalanon ang atong paghahambalan, ay ba masyado ka tawhay, no? Sa sining tinion ang patrol passing through sa dalan sa Lacson and then sa may 6th Street ayon action na Fred, kitao naman ang pila ka mga ang pila ka mga salakyan di pasahe na nag-aamat-amat na biyahe action na Fred, no? And at the same time, may iban man nga mga kalan-andri ang nag-aamat-amat na bukas action na Fred, especially ining mga mga fast food naton bukas naman action na Fred. Ang patrol ari naman diri dampin nag-lidot na sa area naman sang aton sining Capitol Lagoon. Ang Capitol Lagoon action na Fred, no, masyado ta tawhay and at the same time lang daw to kung wala may nag-jogging na sa sining aga para makita taman ang isa ka maayong aga, no, kung
kapintulig kung medyo puti-puti ang makitanda nga nag-amat-amat jogging black sa brand. Amo na ang gadalan tao ta. Anyway, ang siya na Fred, ang kilidriya, kunti may isa diri ka ARB nga call center. Ang call center agent sa action na Fred, ang iba na rin na skilid sa kilid sing dalan. Ang iba nagpangapi sa sining tinion ang walang iba nagpanigarilyo mga call center agents. Pero ang ara mismo sila action na Fred sa may dalan sang Aguinaldo sa sining tinion, and at the same time makitaan taman pila ka mga jeep no nga nagbiyahe at the same time ang mga tricycle section na Fred. Try to be action na Fred. Kinalabayan sa kanina, hindi ba lang mga dumduman mo to sa una problema masyado kalaba sang pila masyado kalaba sang pila sa mga pila ka mga pasyente o kon mga outpatient department nga mga pasyente nga temprano pag gusto makakuha sa mga number ay abaw kahapon nakitanta. So pag gina-action na pwede nakitanta man nga ara man sila amat-amat naman na tipo no para makakuha man sa mga priority numbers for them nga makakuha mga temprano pa nga makapa-check up so amuli aga pinaka-importante diri o galing kay komo kapon damo isubo ari gali action na Fredo ari na sila sa tubang mansang Oskilid mismo Gaidas naman? Gaidas naman na sila action na Fred. Sa estimate ko ni hindi na magnubo no? Sa mga 50 ka mga tao nga gayari na sa kilid mismo sa sining hospital sa Corazon Maxine Mandela Memorial Regional Hospital for them para makakuha man sa mga priority numbers. Ilang taon sa ganit dili kumalga may mga nagka-park sila mga bangko kaya nagliligat to siyempre dito mo to mga previous years mga previous months kali rather no may mga nagka-park sila sa kuan sa bangko ang iban ginapakuan wala ginapark silahan iban mga kapihan no do sa biya kare man kitao sa mga siya na friend no ang mga kapihan niya abri na bukas na siya na bread dahil na siya nagiging tawag sa mga din pa rin sila halinman dami mga iba na siya na bread idasman dalang ibang gakulat man sa mga ito din pa kamo halin sir din pa kamo halin barangay sa Talisay ka pa halin. Oo, mga nanong oras ka mo dito halin sir? Last 3 ba? Oo, balik ka maka-check up ka? Ay, bayaw mo? Bayaw mo maka-check up ko. Sir, salamat na. Yan Fred, ang iba na halin pa sa siyudad sang Talisay. Walang iba no? Huya man turing mag-balik siya na Fred. Pero amo na mga bagay nga sa una, welcome anytime pwede makapasulod sa sulod sang regional hospital para magkapacheck up o galing dito sa mga ambot. Ano ang natabo sa mga pagsulundan sang ila sining kuan sang pagsulundan sang regional hospital para makakuha action na Fred sa mga priority numbers. Galing ito sa una, pwede ka kasulod. Ang natabo ng galing ito sa buong araw na sasagwa. Ang ibang galing ng mga bantay, action na Fred, no? Bantay sa regional hospital, sa ila siling mga pasyente, sasagwa manggani, tinanagin lamang sa instead, dito action namin sa i-check ta ang Bacolod City Public Plaza na sa silita ng ating yun. Gina-check man natin action na Fred. Bisan ko na ka mga lugar, mga vital points ang una, mga vital areas ang atong sining syudad, especially ang Bacolod City Public Plaza. In-check naman diri kay kahapon man Action Alvin? Yes sir.
Ang ako lang naluuyan, kundi gaidas kada. Ang naluuyan ko lang kasi kung may mga edad, ang iba na may balatian nga daan, tapos di kagahon pa, pati lugo mo na kagpaidason bala. Basi madugang balatian sina. Na isa pa na action na Fred, mangin problema pagid na. Bas madugangan ang kapin pagid kung makakuha sila kampi temprano pa magkahatag sang medyo dako nga number o kung taas nga number abi at iugtas mo na sila. At the same time, sa mga sa action na Fred, sigurado pa sa madugangan balao tungod sa tunog nga mo ang batsagad man kag maaguman sang sining mga kauturan naton di sa problema kita, no? That is why kabay pa, no, magbalik sa regular ang sitwasyon, especially ang pag-check up sa mga kauturan naton para kahit paano niya mas mahapos na sa ila. Kaya kung sa sunod action na Fred, sa regional hospital, may mga bangko na sa una mo sa outpatient department. Damo-damo na yung damo-damo na yung mga bangko nga mga utod na pwede sila makatindog. Action Alben. Yes, Action Alben, balo ka nga. Yes. Amo nang ato niya madagtan kung imol kita. Kaya kung may kwarta kita, kung natural, kung may balatian kita, sulod kita sa mga pribado nga hospital, makasarang magbayad. Pero pareho sa aton nga imol, di kabudlay gid ay antos kagid kay mati. Luyag ka man nga magpatawhay kuntan Luyag ka man magsulod sa mga pribado nga hospital, hindi man kita makasarang. So, ang mahimo naton kun ano ang requirement, tuman lang kita kung maglinya kita dira sa bilog nga adlaw, linya kita. Amo na yang madangtan naton. Kay natao tayang imol mo. Sakto na action na Fred ang ibang daraya. Ambot professional man and at the same time halin man sa pag-imon nga nang manggaran bangon sa politika. Bay siya kabatsag action na Fred. Balatsyagon man sa iban. And at the same time, ang sa balatsyagon man sa pila natin ng mga kauturan nga mas nagakinanglan sa sining tinion. Nadula siya. Tawagan sa liwat, no? Sa atong special communication. Ang punto kuya, wala man nato gilabasol nga may ara manggaranon. Wala kita gabasol. Amo lang galing inati, natural ang ina sa kalibutan, nga by double standard kita. Lain ang pagtratar sa manggaranon, lain man ang pagtratar sa imol. Amo na siya bla. Kung may manggad ka, bisan ano ang kaso mo, tagbainting abogado mo, kisa may sala ka pa, absuelto ka pa. Pero kung imol ka, kung kaysa wala kasala, datulan sang kaso kay kontra ka sang may manggad, kuhaan niya ka di kampanilya nga abogado, kit-kit karihas, bisan wala kasala. Amo na ang hustisya sang pungsod. Batunon manatog kag hindi, amo ina ang kamaturan. Action Alben, come again. Correct action na Fred, no? Especially on the part sa leadership. Kung leadership ang paghambalan reflected niya sining isa ka ambot maayo update o kung ambot klase na Dr. Action na Fred kay kadamo niya sa mga nagareklamo tub karon. Ini matapos action na Fred yan nga aralan ko ng skilled sa regional hospital na nagahulat, no, para lawagon ang pangalan and at the same time lawagon ang pangalan sa bantay sa pasyente the same sa outpatient department sagwa kamo sino kamuya maambal bala sino kamuya ako era doktor di ako ang pinuno di ako ang ati o siya kabalo action na Fred nga sa pila ka adlaw nga iya sininga utod nag-obraman isa man ka politiko pasin ba lang mag-reflect ya sino kaya pumuluyo kami pili kami kapili isang amon nga mga luyag nga butukon ni action na Fred ay ang by the way action na Fred ang Bacolod City Public Plaza masyado ka tawhay sa siningatan yon masyado ka sanagin at the same time ang mga suga pakita nga
pwede ka labay nga safety kagidaksyon na Fred nga atubang sini San Sebastian Cathedral sa adlaw sining Miyerkules dugay-dugay mag-uumpisa naman ang Santos nga sa aksyon na Fred ang misa normally umpisa na siya mga 6 o'clock in the morning. Sa pilid, arang gihapon ang mga taxi at least kahit paano mga taxi makita ko naman sa siningatin yun. Pero this time, ang taxi kakulat yapon sa pasahero. Along sa dalan sa Gonzaga Rizal, may mga tricycles man nga nagakulat sa ila sini nga mga pasahero. Action na friend. So for muni ang observation sa patrol kag ilig na dulong sa inyo sang may si ang alkaline nga vitamin. Nanikira ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa makalog Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na. O ano pa ang ginapaburoy-buroy nyo? Bangon na pamerkado, kag babakal sudan pamahaw, karon nga kaagahon. O ano pa? Bakal sudan kag magluto. Ano ang ginaplano nyo nga magluto sudan karungaga? Laswa ka mo? Sugba ka mo baboy? Sugba ka mo bangros? O ano ang luyag ninyo pamahawon? Ang akon kasimple gilang, karon nga agang luyag ko nga pamahawon. Luyag ko subong nga magbakal sang Bisaya nga ginamos. Baklan ko sa kalamunding, baklan ko sa sang tagla langit nga katumbal. Pagkatapos pugaan mo sa kalamunding, pugaan mo sa sang katumbal, so gataragnak laway mo. Pagkatapos ang kanon mo bag-ugid bakit bala, so sa kanamiton ipamahaw karon nga aga. Ga panaganton ang laway mo, portes pagganamit, ay wala tupong oo. Man, hindi lang pagsigisigihon, kay kadelikado man, no? Isa ka bulan, kadua, abe, kaon ka Bisaya nga ginamos, so sa pagkanamit. Ga ang kanon mo galing amula na delikado sa Bisaya nga ginamos kay kadamo sa nganon nga makaon mo. Ga tugot ang kanon eh. Labi na gid kon mangutot nakatumbal sa dila mo sos. Amo man timo mo sa kanon, porte kanamiton ipamahaw karon nga kagahon bugtawron. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:27 na. Una nga utong roll call naton karon nga kagahon. Kay Philip Laurente, good morning. Kay Raymond Drial. Kay Sheila Alagos. Si Ibon Busyero sa Germany, good morning. Dira kay Yahim Prado, good morning man. Kay Jaime Antonio sang USA. Wow, good morning lang Kay Lisa, Edmond Lisa, morning man. Kay Banisa Mayo, good afternoon ko no. Kay hapon to sa ila, sa Minnesota. Ga panamyaw sa friend niya, nga si Noel Imamar dira sa Canada. Kay Alex Muntisa, good morning. Kay Christ Keripol Javier Tanatan. Kay Gilbert Lotse, Sambago City, Arasya. Kay Erne Odasco Lidas. Kay Ruben Bartolano Jr. sa Makati, siya nagamonitor. Kay Aida Alunan, good morning. Kay Krisha Par sang Virginia. Gusto nang pag-pronounce ko sa apelyido mo. Ang Hilaliarte gayon dato. Ba, tamyaw ya bata ya. Si Maricon Castillo sa Beirut, Lebanon. Nagamonitor siya sa Bangga Tutong Barangay Pilisa. Kay Huma Lumina, good morning man. Ariyo mayong balita. Hasta lang ini sa Pizza 27, so kalitan nyo gamit
Las 4:29 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:33 na. Kay Jumari Kalibho sa Maaw, good morning. Si Banisa Mayubaw niya, gingutom ko. May ara man, Bisaya nga ginamo sa inyo. Kay Rosalina Arellano Espadero, good morning. Kay Neil Biaran Balues, good morning ko na sa Balues Gomez nga pamilya sa Isabela. Ano ang tikang sang panahon subong? Daw mayad na nga aton panahon dire sa pungsod Pilipinas, tail end lang sa frontal system ang nagaapekto sa eastern section sang northern Luzon. Amihan ang nagaapekto sa nabilin nga bahin sang northern Luzon. Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan, lakip na ang Kalayaan Islands ang maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sa localized thunderstorms. Mahinay, tubtob kasarangan nga huyop sang hangin, gikan sa nabagat na nasidlangan pakadto na aminhan na sidlangan ang mabatyagan sa Visayas kag ang dagat may pagbalod tubtob mabalod. So extra nga pagalong sa magagmay nga mga mangingisda. Mayo na, mayad ng panahon. Samtang kapasulod ni kita summer, kay dali na lang mawagtango ang bulan sang Pebrero, pitsa 24 subong, 4 kaadlaw na lang saylo na kita sa bulan sang Marso. Pero siling sa pag-asa, bisan sa bulan sang Marso, summer na,
Pero sa gihapon makabulubatyag pa kita sa matugnaw nga panahon bangod padayon pa ang pagkalatunaw sang ice dito sa China kagang huyop sang hangin pakadto dire sa aton sa pungsod Pilipinas. That's why nagligad nga semana nakabatyag kita sang tuman nga katugnaw nga siling mo kung maligo ka daw may ice ang tubig. Amoy na siya. Pero manami man na matugnaw pero extra nga pagalong kay nagadulong man ini sa nga pamalatian, no? Ubo, sipon, ti kalabanan, amo ni nga balatian, delikado dayon kulbaan ng aton mga utod bangod, amo ini mga sintoma sang COVID-19. Gapalubong man yang COVID-19, gaupod man sa aton. Ara man siya sa palibot lang, ginapangabuhi tanang kagaw ya. Proteksyon na gilang aton ni. Amo nang siling ko, hindi lang kita maguntat na hatag proteksyon sa aton lawas. Kaya ang kagaw ya, galibot mo lang na siya mo. Gapangita sa tsansa makasulod. Di kung magpadayaw kay mo, nga maglagaw ko, wala ka face mask, wala ka face shield, wala ka panaming sa lawas, di kundi kahapos, siling yari ay, kay sulod tada kadali sa imo. Di pagsulod ya sa imo, kung positibo ka, i-quarantina ka. Amak mo 14 diyas, yang isulod ka sa kwarentina, ti sa mga eskwelahan, kung may kwarta ka, ti sa hotel ka, imo bayad. Ti bisan pa, sa 14 diyas na, ang torture sa paminsaron mo, porte, grabe. Kada higda mo sa gabi, bisan nga may telebisyon pa na sa mga hotel, di aircon kada, komplito ka sa gamit, komplito sa pagkaon, daw hindi kaya po matulugan mayo, kay mental torture ina. Kay basi pumuyong ang mata mo, kapag gaga hindi ka nakabugtaw. Amo na kadelikado sang COVID-19. Amo na masami ko ginasiling sa aton mga utod pa bakuna kita. Kay mas delikado ang COVID-19 sa bakuna. Amo lang galing na ng bakuna kung kay sabla ginalakutan pa kaisyo. Dahil hindi pa maintindihan. Sila niya ang halin niya sa China nga bakuna. Hindi ita pag-ituslok sa mga health worker. Hindi ita pag-ituslok sa health worker. Ituslok sa publiko. Daw hindi amo. Amo na kung kaysa tadlungon ta, kay ang tao, gawadyog-wadyog man ang paminsaro niya, kay kamuman ang nagahimo sini nga isyo. Dugangan pa sa mga social media nga fake mga news nila. Maluyagon niya manghalit, kundi galalain ang tao. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na kay Imbong Dio Campo da ga monitor sa kuno. Sige, kay Merch Labrador, good morning lang. Mayo lang nga pag-monitor tagsagid kagkagahon. Dira kay Judge Nap Yamanti, kamusta? Gabugtaw na ni si Judge. Kay Bitilao sa Binalbagan, kay Ruben Tampos ang LTO, gabugtaw na ni may opisina eh. Kay Dr. Valencia sa Binalbagan. Si Raul Alibuga, galadlad ka na pamahaw mo. Good morning. Kay Roy Marino, si Paririmias Arroyo, gapangapin na ni. Kay Marvin C., good morning. Kay John Hidalgo sa Manapla. Kay pare Erning Hurilla, gabugtaw na ni. Kay paring Istoy Querido, good morning lang. May lang nga pagmonitor. Kay John Villarosa, good morning. Kay pare Nick Barcada, kay Cano Rivera, kay James Patalagsa, kay GC Sindico, kay Monseng Siocon, kay Joel Peredo, kay Roger Aguirre, kay Lori Apurado, kay Gilbert Carion, kay Mayor, good morning. Kay Jutay Pascua, kay Lorini Canson, kay Buniad Vincula, da kay Bibitan, good morning. Kay Jerome Solinap, good morning. Sige, kay Milben Recabar, good morning man. Oy, happy birthday gali. Subong nga adlaw kay Janjan Enriquez sang Sincere Drugstore. Jan, good morning. Happy birthday karon nga adlaw. Kay Jerry Garde, good morning. Nagamonitor sa poblasyon sang Valladolid. Good morning lang. May lang nga pag-upod-upod sa ito na tagsagid kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Oy, ang libre ba lang medical check
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na. Dira kay Dilia Liabi, good morning. Kay Jerry Garde, good morning man. May lang nga pag-monitor. Kay Jigo Bal, kay Bal Jigo, good morning. Sige, nag-monitor sila sa barangay Kubay, La Carlota City. Sige, mulo monitor lang Upod-upod lang kita, tagsa kakagahon. Bisan paano, may tulotambiyaw kita, may bulobalita kita, may duludugsing kita, may mga mino kita. Balikan ko kamo karon dugay-dugay, no? Hindi kamo maghalin, ha? Da lang kamo, steady pulso. Mabalik pa kita sa dugang nga mga balita kag mga isyo. Okay? Kay Kent Bulakha, Juanisa, good morning man. Mabalik ako pagkatapos ng paid program. Please stand by. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakulon yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sino
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod sa litro sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, bakulog man. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na. Kay Rooney Sidayon Gordon, good morning. Kay Iba Banga, gusto ni ang pag-pronounce sang apelido mo sa Purok Pag-asa Barangay Sibukaw, San Enrique. Kay Jupel at si Carial, tamyaw ko na si Papa Yadjo Ulandiska, dira sa aning Pahanukoy. Kagtupad balaya kay Nanay Pele, ga monitor man kun aga. Kay Utay Benedicto da, sang Victorino Heights, Mansilingan, good morning man. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na sa aton mga mangunguma. Good morning sa panahon sa pandemic. Kung wala ka sinuptan, nubo pambaklanay sa humay mo, hindi ka bayad sa pagbakal mo, pestisidyo kag abuno. Kinanglan mo dako nga produksyon. Anong himuon mo? Ang aton panugyan, gamit ka mo Unique Complete Fertilizer, bangod ginapataas ini ang inyo patubas. Paano gamiton? Gamit ka mo sang 2 ka bag sang Unique Complete Fertilizer sa first dose kada ektarya. Opdi lang sa 1 ka bag sang urea. Dipi garantisado kag dugay madula ang pagkalagtom sang dahon sang humay. Ipaluap second dose sang 2 ka Unique Complete kag 1 ka sulpato nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi. Tungod ang Unique may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi, potash para patinggas, sulfur, magnesium kag calcium. Solusyon sa lamgod o kon acidic na nga duta. Ang Unique Complete Fertilizer mabakal sa Gold Star Trading, Lacson, Payaw, Kabangkalan, kag sa inyo suki nga agricultural store. Sa dugang nga kasayuran pakigangot lang kay Rooney Diamante cell number 0930-663-7204. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:56 na. Kay Pilinura Oliveros, good morning lang. Pamati sa live sa Barangay Robles, La Castillana. Taga La Castillana da, good morning lang. Kay
Ilse Canilio, no? Kay Leonora Tarusan, good morning. Nagamonitor sa Purok 20, Barangay Alangilan, Siyudad Sang Bacolod. Good morning sa inyo. May lang pag-monitor tagsagid kaaga. Bisan paano Bao sa Kingdom of Saudi Arabia galinyo, si Ilse Canilio nagamonitor. Kamusta ka buda? Sa pungsod sang Arabo. Kabay pa, kamusta dang bakunahay? May ning iban nga lugar ti purte ang Saudi purte ang manggad purte. Dali lang ya kapag siling ya nga bakal bakuna, bakal dayon kay puno ang bulsa. Perting kwarta. Sige Bao si Pilinura Olivero siling niya. Kay Ibon Bosher abaw te kuno I heard people testifying about decided to join, and since then I have been making good bao galing kay ginagawa inaagaw sa iban, gasulod ang iban, hindi ko kabasa, tadlong, kay dugay-dugay, pagpitik lain naman ang nagasulod, arak-arak lang, ang sulod sa aton siniho daw, hindi ko kabasa mayo, kay sila Alagos, okay, good morning lang, sorry gida, kay inasod, sulod, hindi ko katadlong basa, kay Manjo Arniho, good morning man, may lang pag-monitor, tagsagid kagahon. Hindi ko kabasa gitadlong sa inyo sinigin padala kay ginatabunan. Si Lito si Kundis nagsulod, si Lily King. Mayroon ko masiplatan ko dayon kay mabasahan ko ang inyo ngalan. Aksyon Radio Philippine Standard Time 4:58. Mabalik ako pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran
para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects.
maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong Action Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Kay Ame Agustines Baron, good morning. Kay Alona Cortez Dinsay, kay Jomare Calibo, kay Manjo Arnijo, kay Michelle Sayoda, kay Jose Mungkal Torilla. Ang iban nga mga balasahon ginatabunan, perte kadamo-damo sang pinasulod nga hindi maintindihan. Diri kita, balita naton sa Kapitulyo 12 ka mga lugar sa Negros Occidental, hilway na sa kaso sang COVID-19. Balita Kapitulyo. Si Action Marlon Hilubia may report. Action Marlon, please go ahead. Manamo na muna sa mga banwa kag syudad sa Negros Occidental ang uway na sang aktibo nga kaso sa COVID-19. Sa labing ulihing datos nga ginpagwa sa Provincial Incident Management Team, ining 12 ka mga lugar nga zero na ang active cases. Amo ang Bago, Binalbagan, Candoni, Kawayan, Hinigaran, Isabela, La Castellana, Manapla, Murcia, Pontevedra, Don Salvador Benedicto kag ang banwa sang Valladolid. May arat na lamang sang 58 ka mga aktibo nga kaso sa pangkabagusan nga sa diin ang surad sang silay amo ang nagapanguna nga may pinakadamo nga may arat sang pulo ka mga active cases. Sa kabagusan, ang Negros Occidental may 6,768 ka mga confirmed cases, 6,515 na ang nagadalayo, kag may 215 ka mga nagkalamatay. Ang ka-aksyon nyo gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Hinoboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Kay Milagros Morales, good morning lang, dira sa Maaw. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:14 na kay LC Canillo niya kabay pa 0 na ang bilog nga pungsod. Kay Amor Malayang na good morning Kay Sober Reyes subong man nagamonitor sa barangay Alihes kay Jocelyn Abuan daw mayong pagpangamuyo nga kabay pa nga mag-0 na kita. Naga-monitor si Jocelyn dito sa Cavite. Dali lang, pulo pangapi kamuanay, sakto gini, Dr. Alfred's Green Coffee ang gamitan ninyo
16 na ba si Di Anton Diaz naga-monitor kada aga dira kay Leo Socamo. Good morning man. Kay Edilaos, good morning. Kay Sanso Jaime Alin, morning, watching from Houston, Texas ba? Dito sa monitor sa Houston, Texas. Kay Hasmin Roldan Rabilio, good morning man. Si Nanaya sa Beloga, upod kay Idilaos sa atong programa, tagsa kaga. Kay Diloterio Acosta Gare, good morning. Kay Nanaya Kagtataya Jesus. Sige Ariglado, morning mada sa inyo Diri kita sa report naton sa Pursa sa Kapulisan, BCPO City Director Colonel Manuel Placido nagpasalamat sa mga barangay official kag pumuluyo sa mga impormasyon nga ila ginahatag nga nagaresulta sang positibo nga drug operation. Si Action Eric Magbanwa may report. Action Eric, please go ahead. Action Fred, good morning. Report kita sa Bacolod City Police Office. Ginkalipay ni Bacolod City Director Police Colonel Manuel Placido ang wala untad kasuporta sa mga barangay official kag pumuluyo sa syudad sa Bacolod angot ini sila kampanya kontra droga. Suno kay Placido Action Fred ang mga informasyon gikan sa mga barangay official kag mismo pumuluyo nagaresulta ini sa maayo nga drug operation sang aton sini kapulisan sa syudad sa Bacolod. Suno kay Placido Action Fred magagmay na gid lamang nga gramo sang shabu ang ila sini makompiskar inkomparar sa nagligad nga mga tinuig. Bango sini Action Fred, may paandam si Bacolod City Director Police Colonel Manuel Placido sa mga pumuluyo nga padayon na naganegosyo sang droga diri sa masyudad sa Bacolod, dapat na nila nga untatan. Tigilan na po nila yan. Hindi makakabuti sa mamamayan. Of course, kung taga rito sa Bacolod, dapat tigilan nila yan. Kaya nilang masisira. At sa pamilya nila yung buhay nila. No, yan, walang patutunguhan. Paulit-ulit na natin sinasabi yan. Yung mga nakaraang panahon, yung mga dating nanggaling na dyan, nagbabago na ngayon. So, yung mga papunta pa lang, wag na sila mag-attempt. Bisyo yan, hindi nakakabuti. Hindi nakakapagbigay ng magandang resulta. Yan yung mga bagay na hindi dapat na pasugin. So, yung mga meron pa rin dyan, talagang siyempre nga, addiction, dapat tigilan na nila. Hindi yan nararapat, dapat tigilan na. Sabi ko nga, sa ngayon, maaaring hindi namin sila nahuli, but sooner or later, ganun din. Puno na nga yung preso namin Problema na namin. Of course, yung social distancing, kailan ma-observe din. Pero yun na nga, ang problema pa rin yan, another thing. Pero sige lang, ganun pa rin, mag-operate pa rin kami. Kahit na makita nila yung loob ng tulungan, puno na. So, paano kung yung may mga nandun may mahawa sila. So, dapat tigilan na yan ganyan mga bisyo. Kahit na gantong puno na kayo, mag-operate pa rin kami. Action Fred, si Bacolod City Director Police Colonel Manuel Placido sa interview sang Aksyon Radyo. Ang ining report, ginadulong sa Kalumansang San una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Kay Dodds Dalidada, good morning Kay Ray Carbagel, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radyo, Bacolod sa luto.
sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdaling na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Time, las 5:24. This Morning da kay Jocelyn Kalamaan. Sa aton mga utod balakon, may kapan kamo nga buk. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na. Dira kay Franklin Escudero, good morning, no? Sa Pasay, Manila pa siya, monitor. Kay Ana Marie, o kon Ana May Maribeles, good morning man. O, dali lang. Standby ka mo, Anay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta recap sang Small Town Lottery first draw
una nga bula 15-9. Una nga bula resulta 15-9. Segundo, ikadua nga bula 12-17. Ikadua nga bula resulta 12-17. Third draw, ikatatlo nga bula 36-9. Ikatatlo nga bula resulta 36-9. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 642 kita, jackpot 8,33,880. Ari ang kombinasyon in any order, 1, 39, 40, 37, 24, 4. Resulta sang 642, 1, 39, 40, 37, 24, kag 4. Sa ilo kita 649 ang jackpot 15 milyones 840,000. Bao may nag-jackpot nga isa naman ang milyonaryo, sulo yagid ang 15 milyones. Ari ang resulta basi ikaw ang nagdaog, basi ikaw ang nag-jackpot. 649, 49, 11, 9, 17, 27, 14. Resulta sang 649, 49, 11, 9, 17, 27, kag 14. Sige, diri kita. 658 kita. Ang jackpot, 49 milyones 500,000. Resulta in any order, 54, 13, 51, 29, 30, 31. Resulta sang 658, 54, 13, 51, 29, 30, kag 31. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:28 na, kay Dante Makilan. Good morning man. May lang nga pag-monitor kay Rodilin Alvarez Bayabado. Good morning man. Kay Randy Artiaga Santisas, gamonitor siya sa Manila. Si Di Anton Diaz, sige iyaw monitor karon nga kaagahon na. Kay Runa Rehida Traba, ara man siya. Kay Remedios Talon Makilan, good morning lang. May lang nga pag-monitor, tagsagid kaagahon. Sige lang, mulo monitor, upod-upod kita, tagsagid kaaga. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin
at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Balita naton sa City Hall, lapnagon nga AIC campaign sang EOC sa vaccination program mag-aumpisa sa unang nga semana sang Marso. Balita City Hall. Detalye sa niyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Mayong action na Fred, sa unang semana sa bulan sang Marso, mag-umpisa na ang lapnagon nga information and education campaign sang Bacolod EOC angod sa vaccination program diri sa may syudad sa Bacolod. Action Fred, ginapahayag ni Vice Mayor Elcida Familiaran, ang chair sang local IATF sang syudad, ang ining information drive Action Fred ang nagatuyo nga mas paintsindihon ang benepisyo sang pagpabakuna kontra coronavirus. Sulo kay Familiaran, padayon sa karon ng pag-imprenta sa mga materyales Action Fred nga pag-ausaron sa information drive. Ang Bacolod EOC ang naghimo man sang COVAC Facebook page nga amoy ni ang usaron Action Fred para sa pagpalapta sa insaktong impormasyon sa social media angot sa pagpabakuna. Well, I think sa first week may mga series of information education campaign, may trainers training na gani, na-ognes barangay, so that mapa-intindi kang pumuluyo ang advantage kung mapabaksin sila kami. First week of March, right? Yes, the first week of March. Nabatian si Vice Mayor Elcida Familiaran. Yari na mga ka-aksyon ang 5 ka-healthy nga mga ingredients nga makitaan sa
Pagka-action nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na. Kadasig sang inuras, no? Gabulhog lang ang mga inuras karon nga kaagahon. Mahaw maaw purtiho. Si Mahaw maaw. Kay Ronnie Sidayon Gordon, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin,
Ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nakahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi,
Pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Kay Kati Berda, good morning. Kay Domingo-Minggoy ako yan kuno sa Barangay Payao, nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Dire kita, 5 ka personaw dakop sa buy-bust operation sa kapulisan sa siyudad sang Victorias. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. Mga aksyon na Fred Akop ining 5 tanan ka mga persona sa buy-bust operation dira sa may Carmen Street, Bagong Dalan, Barangay 19-A, siyudad sang Victorias. Ang mga suspitsado ginkalala sa kay John William Higino, 30 anyos, Sherwin Higino, 32 anyos, Ariel Hichanova, 44 anyos, Jeffred Caniete, 35 anyos, kag Rajhel Hueda, 28 anyos, tanan ini sila nagapuyo aksyon na Fred sa nasabit nga syudad sa pagpanguna mismo ni Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus. Tigayon nga nakuha ining 17 tanan ka hit-sealed transparent plastic sachet nga ginapatihan shabu. Nagabalor ini aksyon Fred sang 8,800 pesos. Nakuhaan man sila sang pila ka mga bamboo sticks, gunting, kiluhan, disposable lighters, 2 ka units sang cellular phone, 500 pesos nga mark money action na Fred, 1,000 ka pesos nga kwarta, posible ang ila sini nga benta, kag subong man 1 ka improvised tutor. Nasambit karon nga mga suspitsado yara na sa kustodiya sang kapulisan kay mga tubang sa kaso sa paglubag sang Republic Act 9165. Balita gikan sa NOC po, Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50. Mga blatter entry pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bomboradi, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52. This Muning na kay Primo Dan Halicos ang Pisto Menlo Village sa Talisay. Kay Carol Muntuya, kay Warlito Nisha, kag kay PB Paharilio Goles. Diri kita ho, Evergreen Herbal Capsule. Anong ipik? Standard Time, las 5:54 na, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Pod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred Aristado ining duha ka ginaligar drug pushers by basta operation sa syudad sang Bacolod. Sa police station number 7, preso karon si Jose Paulo Tino alias Paul, 39 anyos, kag residente di sang barangay Alhis diri sa syudad sang Bacolod. Matapos nga nadakpan kagabi sa barangay Alhis. Sunod diri kay Polisa Lieutenant Rami Saison. Si Tenyo ang ginakabig nga street level individual sa gilasiling nga hanay sa diin na recover diri ang tatlo ka sachet sang ginasuspetsohan shabu. Ini may estimated weight nga 5 grams kag nga may dangerous drugs worth value nga 34,000 ka pesos. Karon ning suspect una ining si Tenyo ang detenido karon sa police station number 7. Samtang sa police station number 10, arestado man ining 19 anyos nga lalaki sa bypass operation kagabi man sa Purug Mabinuligon, Barangay Handumanan, diri sa syudad sang Bacolod, kaginiging kilala kay Raymark Costan, kaga residente di sang Phase 6B, Barangay Handumanan. Di naaktuhan man sang mga kapulisan, led by Police Captain Armelin Vargas ang station number 10. Kagini siya ang si Costan ang ginakabig man na street level individual. Ini siya ang naktuhan sa mga kapulisan nga nagbaligya sang suspected shabu. Kag na-recover pagit sa iya ining 4 ka sachet sang suspected shabu. Report sa patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:56. Munina kay Nonoy kag Bibing Humilya sang Ibi Magaluna. Kay Albert J. Siles, kay Rinaldo Tilos Espadero, kay Rocky Malinaw, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan.
hingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, nag-Volter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 6. This time check. Morning lang na kay John Robert Salido. Happy birthday gali kay John Enriquez sang Sincere Drug Store. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cobato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!